Lipo 19 arüh 37 ko 38. Azi tonü athrerü khüdu nümüsucho ko abinü aning Moab tsijecho. Chünyechi abi Moabrü au lile. Aza tonü sü athrerü khüdu nümüsucho ko abinü Benami tsijecho. Abi tsü chünye yingcheh Amonrü jümürü lile. Nyü anyü chahnü yucho anyü tachochoba ihsa apümnü khütang tsitsa yuchi roko ako lede hilanü nyichoro yale. Atsüko hiba yukheh adikeh tu liro ihsanü changta wüde hütsülanü nyichonung müküpnung dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü achomang nü yanglilümnü yudsirüti khütoinü nü yu khüdu nyichonung dangkhidangnang yingyaro lede yuchi lichoba khüdu tange nü yu khodesü ahi mükangrü thsachonü Lot shümtsurü Abüdongba Tsingrangba-nü tu khüroi thricheh yoba jüba phamülingnü rocho ta achangka la amüwanung la changka jücho. Hütsüba nyichonung müküpde ihrü la siking khangdujang amnanü jingkangjang yüpnye nyeba tongkhu lümlong apüm changpehjüba ninglangrü amüwanungnü ihrü khothing trong rükungba sure tase chingcho dangkhidangnangre Uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa apümnü lede nyicho yacho kyonü Sunday school ko child lesson thalinü lümkeh linung shulüm ihnü hita khehnung thapnung ako nünü hütsüla lümchehnü la siking la tu yonyero hinü ako lümcheh yasohnyere. Abraham ko Sara nyü Ur yangla liyachoba nünü lümchehko. Abraham te nyümong khüdu Abüdongba Tsingrangba-nü nü tuepü hiba Ur yangla hita nü tsuturü nührü kukhi jangnü hila hita kyashang pümro hilanü chürong ako ihnü jünung liba. Khüdubinü asu limih yang shemüsu wüng. Ihnü nü trah ningching hiroh-i, lipit roh-i kangsohnung e ko yocho, Abraham-nü yocho nyinü, Ur yanglanü anitpünü konü ako hila aphalinü konü shemüsu wüchoe. Abi phalirü Lot nonü shemüsuko Ur yanglanü. Akola shemüsu wüko Abüdongba-nü Abraham khütang müwajüko khütang zikehko. Ako Abraham-nü künyangnü longphinü aphali Lot khyangsü kuthsi koro san miza misü adrong jüko. Hütsü chah lakehnü Lot-nü sü müküpnü kulirü adrong yangpalungnü abi kuthsi akachanü ngubati thinyesohnü arüh bekhyah anyüh li liyachoba yukheh ihsanü lede yuchire. Nyümong mükhu adila kuthsi tsü Abraham kuthsi Abüdongba-nü khütang zikehsohrübai, khaulang Lot aphali kuthsi tsüsü khütang zikehsohrübai hitade Abraham kulirü ko Lot kulirü yapata müsurü. Atsüko yapata müpta yube jarong chürode Abraham-nü hita dathsanü, hita dathsanü ihsa sako tueko, kukhi khüdu tueko ko yangtsa külüpjüchoe. Ako khütang tsitsa Bible la yonü lile. Yangtsa külüpjürü kukhila. Kukhila münyichehta, thela nyükala khode münyichehta chüroro, tsuzarünü yangtsa külüpjünungba. Tsuzarü kala khode münyichehta chüroro, thelarünü ako au atpanü yangtsa külüpjünungba. Ako adesü khode tsuzarü ko hila ala tsü au ko tsuzarü kala münyichehta chürode, atpa ayanü yangtsa külüpjünungba. Atpa aya ko tsuzarü kala, münyichehta chürode, aunü yangtsa külüpjütanungba. Apalangbanü yangtsa külüpjüta mürü chinge, nünü kukhila nguchi nguchinung Abraham ko Lot nyüchanü, ihsanü nyichore. Abraham-nü yangtsa külüpjücho. Hütsünü khode ihsanü Mathi 5 arüh 9 la khidhingnungnang yangtsa külüprü amüwanung ko yo lile ko. Yangtsa külüprü amüwanung, nünü yangtsa külüpchonü, nü müwajürüba, Abüdongba-nü, Abüdongba Tsingrangba-nü, Abraham müwajüba tsü abinü yangtsa külüpcho adikehlanü, kulirü kala, tsutu jüni kala, müke mükhuta lichoba, yangtsa külüpjürüti amüwanung eko, ako yo liba tsü, nünü khechonung, ihsanü hila nyichore. Abüdongba Tsingrangba-nü, anyüh khütang zikehsohba, adela khüta mütsa Abraham-nü, adela lümthingwüpü khüta khüta nge iphali Lot ijü zacho du thsanunge, papa licho du thsanunge, tunüo abisü khütang zikeh tsiko, ihsü ikuthsi hitoi zikehrübai, ako adesü lang hitoi wünung lirübai, hütsüeko Lot te nyümong khüdu iphali. Nünü khyünyüba mütüm khüdu throchehng, ako hütsüla nü ling. Ako nü khüila mülingyerünang hütsüla ih linung. Lasih king amüsanü, khürü khüshima, amütsa lungthong, mahkhang mütüm amütsa hütsüla nü ling he, ih hila ko Abüdongre ko hita müyo, tange Abüdongba Abraham-nü, nünü khüi khyünyüro, hütsüla nü throcheh ling, ihnü thangchi nünü khyang alih yoba jünung, ako nünü mükhyünyechola ih linung. Lot-nü thingmükang bapa Sodom Gomorrah tsü khüdubinü anga amüla. Ako alinyenung ke zanu aching ki khütang tsü poba, müsing poba mütüm alinung atsa Lot-nü, nü tsünü thingcho, Lot-nü thingko a ika. Nünü yorü tsü khang ih hütsüba mütüm, Sodom Gomorrah mütüm, hütsüla ih linunge. Ako throchehcho. Lot-nü Abüdongba Tsingrangba te akünü yorü tsü uwa Tsingrang ikenü yoba. Limütüm khyünung shulüm, ih fülilang khyünunga, tsalang khyünunga, belang khyünunga, khanglang khyünunga, khüiba ih khyang müwajünung ko Lot-nü dangkhidangnang müthrocheh, tange Lot-nü, apunü thingkonü, nü tsünü, nü ko jing, hila thsanunge, anga ako iyo kanglungrüti, hiri kanglungrü kangnung, ihrü kulirü hita lisohnung, hita hita ja tsinung, nü tsünü, nü ko jing liba, Lot-nü throchehcho, ako hütsüla abi licho, ta hütsüla longnyüp müli. Ihsa adrongnü, adrongpi, ihsa nü tsünü, nü ko jingnü nguba, hitari müsherü mah, throrü mah la, Tsingrangba te dangkhidangnang throba mülicho khunü, Abüdongba te mükichikonü, ihsanü mürutsa nü ko jingba, hitsale, hitsale ko thsachonü, achang müchire ko. Hütsüeko Lot kyonü, limih shutsa nü tsü, limih shutsa mükya mürü hima ta tu tu nguchinge. Abüdongba Tsingrangba te dangkhidangnang throchehnung, atsata ko atsalang. Abraham Lot-nü mükhenyaba, mütüm, azong, longrü. Amütsa mütüm, khüdu, hütsüla nyingcho tsü abi licho, ta Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham adesü zikeh tu zikehsohcho-i. Müwajü tu müwajücho-i. Ako ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure. Hi yujeba adikehcho yukheh. Yujeba adikehcho. Ako Abüdongba Tsingrangba jingte akang ayung Lot hütsüla long münyüp. Nyangnyü mükhu thingrübai nyitsarü amükhyu. Mürorübai fo müle mütsaba nüta nükhingba müpsehtaba Sodom ko Gomorrah abinü Abüdongba te mütsing thingko throchehba. Alih mütüm abi kuthsi la khütang zikeh tsirüba. Ako Lot nitpünü hon, suna, janki, kamatio, tsidi koro adrong, khüpulong müsurüba, zikeh müsurüba, kukhi tsüla, zikeh müsurüba, tange abi lili la long münyüp, nyümong mükhu hiri amütsarü nyitsarü tsünü kamatio, arüh kukhi la sü rokonü. Nyümong khüdu ninglang riwürü roko, hütsüri khümchonung, shirü roko, khümchonung mükapde. Lot-nü, shirü chah amütsa tusü ta nguchinü. Itsularü hiri chah nührünü ngucheh khang ha, itsula türü hi khang, amüla shirü chah la ta thaba he. Abi alinung tsü long münyüp lo tsü apunü throchehba mütümla, apunü khyaba mütümla, chang müzi long münyüp ko liyacho. Ako hütsütade, Abüdongba Tsingrangba-nü hiba Sodom ko Gomorrah mütsarü, khükhurü athanyinü jingnü licho tsü, abinü hiba Sodom changjünungba thongchehcho ihsanü lede Bible la ngu lile. Abüdongba Tsingrangba jingte amükhyu nyitsarü changsohnung tsü müla khüdi. Jisu Khrista chomangnü ade yingyarüba du müla, ijü münyi shidüm changsohnung tsü müla khüdi. Abüdongba Tsingrangba rihlong chürocho, tange Abüdongba Tsingrangba-nü Lot ko arüh kukhi, hariri akhehnü rangko mütsi nyecho mürü arühnü la, asu limih la, kuthsi hito yopapa, arüh müyü müling tsing, azonglang tsü, tuepü angala tenge linü, khanglang ta khi mülanü, azonglang tsü tsing, ako yocho, mütsi nyesese hariri, anitpü khasha mütsi nyerüba. Abükyü müyangrü hitoi lirübai, abükyünü khüpalongcho kuthsi hitoi lirübai. Hitoi zikehba sü asusu yoparübai, müling arüh müyü du tsinungba tsüla pha müling tirale, ta Abüdongba jingte. Kuthsi koro tenü akang tsü awüba, hütsüeko khehnü thacheh chüchoba, yukheh nünü yuchiko. Khode, arüh müyü, shemüsu tsimüsucho, Lot nitpünü, ih moko mürangchoba, hitoi ta ayaba tsü, adela khyakhucho, khimüla thingte, Abüdongba-nü ta thingnü ko yoko ta thingte, mitongdi kangcho, bekhyahba la, yathi la sü, ihsanü thing ngu roko. Arüh asang khümchoko. Anitpünü, yocho münyicho tsü mitongdi kangpeko, chenge tashi ataza amütsa. Tange akhümchoro yola, arüh asang, azonglang khüduko, hütsüla liyade. Atsurü anyü, khingkurü zarü anyü, anyü chodako. Ihsa yangdi apüm ta pehjüko. Adela athrerü mühle. Ihsa chahnü, ijü chahnü, tacho tsinung tsü alang mühle. Hütsüeko ijü la nguchi khüdu nguchinung. Uwa tsü müchasohnung, ako ijü ding abi chahnü mücha tsü khyünung due. Tunüo khanglang suche tsinungba tsü alang mühle. Nyitsarü apüm tase changka pehsohko, ihsa asang müling, ko uwa tsü athrerü abi müling ijü khingkurü. Hütsüeko abi chahnü mücha khyünung, ako hütsülanü suche tsisohnung, amütsa la mah mürü, khüdubi yoe khanglang. Tange kukhi la hiba amünyi zarocho, ako anyünü thongchehcho kyo hütsüta nguchicho, ako chonu taku liba khanglang, anyü dingnü tsuzarü nümüsucho, ako tsuzarü nümüsuba tsü, khüdunü nümüsuba aning Moab tsijecho, khüdunü nümüsuba aning Amon tsijecho, ako hütsülanü tacho tsichoba, ihsa apümnü khütang tsitsa Bible la ngure. Anyü chahnü Moab ako Amon yucho aditi arangcheh tacho tsiba tsü bekhyah apüm la Israelrüti rorü thsacho, Israelrüti khütang khingchicho, Israelrüti mükhi müchocho, hütsünü Amon ko Moabrü nyümnü, Jeremiah-nü, Isaiah-nü, Micah-nü, hila Bible la Ezekiel-nü, hiri Moabrü hita chokehcholare, hiri Amonrü hita chokehcholare, hiri Moabrü Amonrü la, müpaba kula, tabernacle, shükula, müpanung mii tarosoh, arüh ta müpa, mii mümüpasohnung, amünyi mii mürosohnung, arüh chokehchola, arüh khingchinung ko Ezekiel, Jeremiah. Ezekiel, hiri la khütang tsitsa Isaiah, Micah, nünü khode khidhingrünang khütang tsitsa ngu lile. Khütang amütsa nyitsarü alongdi müliba yucho anyü akang ayung ichidu ichirüba. Abüdongba Tsingrangba yocho münyi. Kukhi la hiba phamüling rocho ako hütsü khunü arüh chahnü tachoba. Lot chahnü tachoba, ako hila tsuzarü anyü chahnü tachoba tsünü phamüling jüchoba ihsa apümnü müdhe lile. Ako hiri yocho münyiba yucho anyü, Abüdongba Tsingrangba-nü sü müdhenyerü, Abüdongba Tsingrangba-nü sü mükhenyerü, tange zikeh beko, khükhurü sucheh beko, hütsüri phamüling la arüh liyacho ihsa apümnü müdhe lile. Hila, asi azengtacho yang ihsanü khimülanung, bekhyah aikya tsinge. Mathi 1 yang ihsanü khimülanung. Mathi 1, Mathi 1 arüh 1 lanü ihsanü khinung. Mathi 1 arüh 1 lanü khode ihsanü khirünang arüh 2 lanü hita khinung. Abraham tinü David yangthsaba chi jümüchong hiroh-i lile. Jümüchong nyi tu yang nünü khinye khanglang kula wüko khinung kohle. Abraham, Isak, Jakob, Juda ko abi jünirüti. Hütsüpü Perez ko Zera, Hebron, Ram, Aminadab, Nashon, Salmon, Boaz, atpa tsü Rahab thsacho, Obed, atpa tsü Ruth, Jesse ko David yangthsaba. Hila aikya khüdu, arüh 2 lanü khi chürode, nünü ade, yu khüdu ade khiko, Boaz khüdu zehle aneng hila, adesü Obed, Obed atpa tsü Ruth, ako yonü lile. Obed atpa tsü Ruth. Hütsüeko ihsanü aikya hilanü yangchi thingnung. Asi azengtachola, Jisu Khrista jümüchong, khi Abraham lanü chongrode, athakehchola, ni benung mükohba. Nye khüdu aneng, khingkurü khüdu aneng, Ruth, ako dangchi lile, Ruth. Hütsüeko ihsa apümnü, Ruth tsü süo, khüdubi yangchinung, Ruth tsü süo. Bible la zehle, Ruth nengdang, ihsanü tu yoro, Ruth ihnü hita khinung, nünü nyi tu yang, ako hila tu yorünang, ihsa apümnü hütsülanü nyichonung müküpnung. Ruth 1, arüh 1 lanü. Papa te Israelrü michah yangthsarü mülichichah, yangkong amüla tikehcho, hütsüde Bethlehem la lirü Efratrü tsutu lanü, nye khüdu anengnü Elimelek, anitpü Naomi, ko atsurü Malon, ko Chilon, nüpü Moab, lümkehnü Moab, hila ronung nü. Atsurü Malon ko Chilon nüpü Moab lila azacha linung wücho. Arüh hütsüla lide, Naomi te, atsudhre nye ko anyüh nitpü nye, Moab larü, hila ronung nü, ihsa yunü, Moab larü Orpah ko Ruth, hila yo lile. Moab larü Orpah ko Ruth, hütsüeko, ihsanü atikehlang, khai yoko, changdako, hiba Ruth hi Moab larü. Bekhyah apüm la Israelrüti khingchiba, bekhyah apüm la phamüling jüba, Moabrü yucho, Moabrü yanglih lanü chüroba Ruth e, ako Moab lilang Elimelek ko anitpü arüh tsuzarü anyühnü ko wü hütsüla, yangkong amüla lanü tsiphonung wü liyacho ko foreign limih la, Moab limih la liyade atsurü Malon ko Chilon nye tsünü Moab larü nye anyüh khyücho, yangpi larü nye anyüh khyücho, ako nye anyüh khyücho yola Malon nü Ruth tsü khyücho. Ako hütsü yangpi larü Ruth tsü süo Moab larü. Moabrü tsü süo Lot shümtsurü. Alangnü wükonü Lot shümtsurü Moab larü Ruth tsü Malon nü khyücho. Ade hila yukheh tsü müchikehtanung. Hi tu khüta dikehcho, yangkong lanü tsiphonung, Moab la tsü tuko, arüh hütsüla liyade, Moab larü khyüko, kihkhang müli, ani, Naomi ani, Elimelek, sobecho, Sunday school lesson la nünü lede yuchiko. Ako, adesü bekhyah akhi kya liyade, atsurü athrerü anyüh Malon ko Chilon, anyüh tsüsü sobecho. Anyüh ding sobeko, adela khingkurü asang nyingko, athrerü asang ding sobeko, parü limih, foreign limih, Moab limih la. Hütsüeko hütsüla liyade, Naomi nü, arüh limih, Bethlehem, adela, Bethlehem, Kanan limih, Abüdongba-nü, pungro hiro, khütang müwacho, yangkong sü khu tsibe ko le ko yuchichonü, aya, khangla, ihrü limih lang wünung nü. Hütsüeko, adela Naomi nü, shemüsu wünung, ako wükonü, ihrü limih yang tsinung tsü, itsunya la to, nü tsü, adela nührü nüurü kulang wang ta, ako yode. Künyangnü, akhiulangnü yore, Orpah nü la, khanglangnü ko, atpa, ani, ai, atpa chah, mükhuki amüwanung khyükonü, nü he, goodbye ko yoba, tsicho. Tangi hila khode ihsanü, Bible la thingrünang hita khinung, ta arüh 16, Ruth 1, arüh 16, ta Ruth nü lalingcho, ite nü pehjünung tayo, Ih nü yola wünung. Nü khüde wünang ihsü ronung. Nü khüde linang ihsü hütsüla linung. Nü nyitsarü tsü I nyitsarü thsanung. Nü Tsingrang tsü I Tsingrang thsanung. Nü khüde sonang Ih hütsüla sünung ko hütsüla I mürangnung. Adrongdeba tsü Ruth-nü, ai. Nü Tsingrang tsü I Tsingrang thsanung, Ruth nengdang, Moab tsingrang mübü yaba, alongdi müli, Lot chahnü roba, amünyi arüba, hütsüba amünyi arüba la liyaba sü, Moab larü Ruth-nü, hütsüba nyümong, ani atwa Naomi te, hita yoko, nü Tsingrang tsü I Tsingrang thsanung, conversion, khode, sinyati mübüba lanü, Ruth-nü, hiba sinyati mübüba hi amükhyaba-e, hi khunü arüba lile, hi khunü ihrü hung ihrü ta apüm thsanyang jünung eba, lasih thsamülacho, hütsütade Abüdongba Tsingrangba-nü, hiba ashah amütsa tsü mülijücho. Nü roba, jümürüti, nü hung nü ta, ashah mütsaba roba linung kohle, amümüdheba lanü roba linung kohle, fashi fara yuje müchola ronung kohle, ta khode, Ruth-nü, ani atwa Naomi te, nü Tsingrang tsü I Tsingrang thsanung, nü khüde sonang Ih hütsüla sünung-e, I mii hütsüla rangnung, Ih adela, ihrü kukhi, ihrü Tsingrang, ihrü turü, apüm pehjüba, nü yang robeko, hütsüeko Bethlehem lang aro wünung. Naomi-nü tu ayo mütsarü. He khonü Bethlehem lang aro wüko. Hütsüla liyade tu dikehcho. Foreign nyitsarü khüdu, abi Moab larü, tange azikyah kangnü alirü, lulang würü, mama thomüsurü, thomüsurü, hiba alibong tsünü, alibong tsünü, Ruth müicho, ako Ruth khyüchoba, ihsanü müdhe lile alibong aneng Boaz. Ako khode, Mathi khüdulanü, Jisu Khrista jümürü khi jüronungnang, adikehlang, alongdi müliba, adela limih apüm changka soba, ijü mülinge, ako uwa dherü mülinge, ijünü münü müsukhangla alang müleko, nüta nükhing, rü shümtsurere Ruth tsü, fo müle mütsarü shümtsurere. Khüdubinü, nü tsü tunü thingkonü, mürutsa limih, atsa du throchehba, shümtsurü, Ruth tsü. Ako, akü, mükhi münguba, shümtsurere. Ih mokonü, nüta nükhing yuje müchoba, shümtsurere, Ruth tsü. Tunüo Ruth tsü Moab larü, ako, hiba Moab tsü, Lot, tsula tonyenü, nümüsuchoba. Amüi ihsanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte nü akang ako nü kukhi khode hiba arüba lanü Ih nü Tsingrang tsü I Tsingrang thsanung eba khode nyingchocho. Chünye tinü dikeh nü khüde wünang Abüdongba Ih nü yola ronung eko khode nyingchocho. Abüdongba Tsingrangba-nü hütsü nyümong tinü külüpchijücho, hütsü nyümong tinü asi kangjücho, nü kukhi Khrista khehla khakujücho bekhangla, nü tu surola rocho hütsü apüm tsü, Ih lüm changchi khüdubinü amüko nguba surolanü turü tsü rongesü, nünü Khrista khyüchoba chünye tinü Abüdongba te, uwa ko tsinung eba nyingchoba nyümong tinü nü mülichijünung ko. Moab larü khüdu ako hütsütoi nyitsarü amütsa. Abüdongba Tsingrang-nü mii thsangiba. Isaiah, Ezekiel, Jeremiah, Micah wükhadila thingkhangla. Moabrü khüdubinü mükhi müchoba. Arüh la Abüdongba mübünung mii mürosohba. Chokehchola, chokehchola yudu. Choyo lijüba, hütsüba hung, hütsüba talanü, nyükhüdu Ruth, ako abükyü belanü, nü Tsingrang tsü I Tsingrang thsanung, Jehova Tsingrang tu chah, Jehova Tsingrang tu tsü, Ih Abüdongba Ih külüpre Ihnü nyingchoko, achangchi Ihnü yola ronung eba, yocho khunü, Naomi, tsunyala to, Ruth hinü amüwa nguchoba, ihsa apümnü müdhe lile. Ako hilanü khode rorünang, khode bekhulang nünü thing müdhecharo, khaulang thingde, Mathi khüdula thingkhanglang, bekhulang thing müdhe, libola thing müdhechade, Lot. Asi azengtacho Mathi la thing müdhechade, Jisu Khrista. Lot ko Jisu Khrista mülichiba akala shang adrong zele ako hütsü Ruth nü Abüdongba Tsingrangba lümcho nguchichonü abi hiba Abüdongba Jisu Khrista suroba yangtsa yangthsaba tsurü Khrista turü thsachore Ruth tsü, Ruth la tü tsü. Abinü yocho nyichonü hi thsayahiya hi amüwanung. Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchicho. Nü tunüsü yocho nyi nü bekhyah la. Nü tunüsü mülichikhang la. Nü tunüsü yujeba Khrista tsü ih khümchehjüba ko khyücho khang la. Nü tunüsü Abüdongba jingte hiri jümürüti münyi nyingcho tsükhang la, nü shang lanü, nü bekhyah lanü tikehba amülichi müthehchanung, hiba amüwanung tsü, nünü khyünung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Nührü kukhi, nü akang apüm mülichichanung, nührü hung, nührü trah apüm Abüdongba-nü mülichichanung, nü ata khuroba sü, atu la khüdubinü pa thsanung ere. Abüdongba jingte khode hiba amülichi tsü ngunang. Abüdongba jingte khode nünü thing müthehcharo, nü khanglang sala amünyi tange nü pelang akhümcho. Hi Tsingrangba rü thsayahiya ko amüwanung. Khode nünü Abüdongba jingte apelang thing müthehcharo, amüwanung ta nü khanglang thing müthehchakhanglang yukhaba. Akhanglang yukhaba, apelang tsü amüwanung nünü yingyarüba. Khode akhanglang thing müthehcharo Lot, ako bekhulang thing müthehchakhang Jisu Khrista. Tsingrangba rü thsayahiya nünü mülibejüre. Abüdongba Tsingrangba-nü hütsüta Ruth akang bichichoba ihsa apümnü khütang tsitsa ngure. Amüi ihsanü tsüti, hiroh-i, arüba la, Abüdongba jingte, anyüh li mülinung, Khrista kheh la khakujücho benung. Abüdongba Jisu Khrista lümchung tikehsohnung, ihsa trah, ihsa hung asila mülichibenung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la mülichiko tsürü nengdang. Lot, tsula tü shümtsurü, Lot shümtsurü, ashula shang adrong wüpü. Alongdi müliba, hiba Lot khüdubinü mürutsa kang, mütüm mütsa la du lingyeba, nyümong mükhu phamülingnü jingliba, ako abi chahnü tachoba. Kukhila nü ta nü khingnü tikehchoba, tange wünü shümtsurü Ruth tsüla, Tsingrangba rü amüwanung la khirangko, parü yula, genealogy ko tsire, abi trah descendant trahchoroba la, Moab ko khishu khiyonung tsü, Moab larü mii, hiba Jisu Khrista suroba la anengdang chinung tsü, ahi azengtacho la, Lot nengdang chirocho lanü, khüdubinü mütsingcheh asi külüpjüba khanglang, hiba Ruth la, asi azengtacho la mii anengdang chinung tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchinung thsachonü. Amüi ihsanü tsüti rong, ihsa apümnü, akhudiba la, atata shila, amütsa tu licho, hütsü apümnü chobepü, nü bekhulang tu amüwanung liro hütsüla ako ngutse, Khrista jingte ako nguwünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang hiba tsatsa atsa yoba jüleko. Achomang yoba jüleko, hiba achomang tsü ayangchirü nengdang amüwanung e, ihsa nyüba müipi. Abüdongba Jisu Khrista jingte, Moab ko Amonrü mütsa mükang chokehchola lingesüla, hütsülanü choroba asi khüdu, Ruth tsüla, Khrista rü suroba la mii, Ruth chahnü, tacho wüchoba, ihsa apümnü müdhe lile. Ihsa nyüba müipi, hiba amüwanung la tsewünung. Abüdongba jingte yuje la ako nguwünung mükapnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te chehchore.